Ye, da, ya pakro de. Happy birthday hinde baba. Happy birthday dadu hinde. Hello friend, o jotono bahai tongbai, kaham no tongmani hini kha khlai norok jotono haino hai lamsogo Tuju Tiprasa vlog o. Tini hinkha hwnkhe mo video kisa balogwi thangkha, tei phano mo Tujuni nana daduni birthday ni se obo video khlaijak, hinkhe just oro Tuju nana daduni birthday chwng bai khe palaikha, obo naibai de o video o. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nana de. Happy birthday to you. Da, hindi da, rwchap de. Mum bwtha de. Happy birthday to you. Happy birthday. Wngkha mum bwtha se de. Ya bo khal de. Ya, khe tongma de. Bisi borokno kiphilwi phaithung nini achaima sal kok Tripura ni ba. Bai muitu tong hino bo. Na de yak bai rom de. Ni nana kisa char de baba. Ni nana char de. Char de, nana char de. Wngkha, Elsa baby no kisa char de. Baby no kisa. Baby no kisa rika de baba, baby. Do, Elsa baby no kisa rika de do. Rika de baba, tapore char de. Cha de. Charani na. Dakari mo wanta ridi phung baba. Abo chai sisi na. Baba abo no chana ta. Iko, mo bo cup kaisa ridi. Mo wanta ridi, Elsa baby no. Bobo chana muchung phung. Abo nwng cha sidi. Hai ri de. Joto rugi mangsi. Aro. Tamna. Hadi, i Meloka se beng thangka. Sito beng thangka daliala. Ah, Meloka. Ni nana nonglo cake tukna pho. Ni nana cake tukna phung phari pho. Chadi kisa cha. Abo sanung hini kwchak kai. Thani ni bai jale na oto ki phaidi nung bo. Bo kha kharnai, amtwi phuru kha. Oi, oh bai. Muya sirai to. O domki. Tomki. Phaidi ma khne da. Bom dike khanai. O tomki no le. Bo bai de bi manso ma hai thinglaijak. Chala de ya. Iri de, 50 taka de. Iri de kunung ya. Kom sale ke chai tong de. Tei kwrwi mo. Bubo tei kwrwi chajaknai mo sim chari. Bobo abo se, abo chajaknai de ba, mo plastic se. Tongni di, ni, ni. Chadi, chadi. Ai, cha phaidi tongki, tongna kha. Tini bade aswk ayojon kunu kwrwi, hinkhe mui songkha, abotwi baja khaikha, hinkhe borok bo kisa sano, eko batiji songno phaio, hinkhe bai song ani buaijwk kwlaio, borok phaijak, borok bai no chwng birthday chikonsa khe palaikha, ani je video naitongnai belai belai hambai, please subscribe, share khlaina ta pokdi.